O le numero 30 sarà sulle mie audio. Ia, malo lava le soifua ma tau ata ili nei foi tu aso. Malo si o tātou atu no mai mo mai lungo penga twailangi. Tātou tālonga le nei aso. Pa malulu ato no tūranga wha le tonu o le tātou wila i nei le meolo o mātou whaatino to ili tātou au au nanga. Ia no tūranga o le whaima motusia mele tise. Ia tūranga le o le wha le tonu o le tātou Tūnato tātou whasalaunga ia lai lungo le interneti. Ia wha moe moe la solonga lei mea uma i ngā solonga i toe o kei mai o mea uma. Ia manu tele ina lau mai moa malau pasausaunga ni nei fwoi tuwaso.
Sierra Leone, Lato, número 4. Le dio Sean Moon, le dio el score, y hacía el talón a la línea. Gani, sabía de la contención del fondo del paquete. Ia, malo lava le tau atai, e le tu waso le malo si tatu atunu,
Me se fue la to e o mai mo pea I tatou talonga whanga solo ne vo yaso le uni la kapia se tatou motu I Amerika Samonei ia marole on sai ono tūlanga whale tono le wila o le tatou whale matamata o lo matou whasala o to le tu uta tatou malai ia mafuanga le o le whaima moto o tatou live ia lo tau whaipea ia tatou au nanga ina mwheo tu inatu ia wanga umam tau whainga tu inatu pea tatou talonga ia wala wala tau nofo mai moa ia matapua I foi na ia tatou nuu malana whanga ia o malanga meina ia tatou tamwhana o lo whaatino ina tūlanga o talonga ai whamoe moa ia lava pele on sai o lo mātou tau mwhai lava I tu inatu in mwhai ai ia tūlanga o tatou talonga ia pea tala whenga I ma tūlanga o le wila o le whale nei ai whamoe ia lava pele on sai o lo iai lava ne tatou talonga I lumatu a lo mātou tau mwhai lava e tu inatu le au unanga ina ia whaamalia ina lau mai moa ma lau sila ia me se fun no fotapua I talonga na ia tatou whanau ia malangalango ina le uni la kapia si tatou motu nei ia ma le ati na ino talenia na ia tatou whanau ia manu tere ina le nei aso man whasausaunga ia malau mai moa tapua
La sia número 5 casi ale. Kalari Islanders. Jadi yang Paitele, Kailapata. Ia le lain score. Ia tu Talera. Kalari Islanders itu Batiti. Kalia melatih Kailapata Kong melatih Kailapata. Kemudian Tautanga Dinasti Islanders Lepong Berselaku Al-Fatutu Dia Malaysia Islanders Talena Islanders Ketitu Jadi kemudian Islanders
whainga i pō ki te nā kō kō kō. Ia i kawhia, ia ane watu lumifa, lewa lumifa ai, ia i skulu. Talonga le bao whangalu ale le lau le lava, pa inga le talonga whangalu ale le mawha, lau le lava se fulu. Ano le taale i ale lua, ia au tapra i mai afia anga lua, la afia anga whakaru, la me se foi la afia anga launi, whakatai foi i sunga la polisa, whakatai tātou tālonga i sunga ia kasina wanwanu, ia me se foi i tātou assistant la polisa, whakatai lana. Tulong talong sa ayaw para kabatay. Tato talong sa ayaw tapo na kanay bay nalayan. Ang kabatay bao lolo white na barista. Ia kabatay ng tato mafuta mali suul Africa. Ia yung paalayin ng tato store.
latou numero tasi Tala Esau, numero lua Elizabeth Lolu, numero tolu Asoiva Sau, numero fa Fara Maryland, numero lima Leone Kavao, numero ona Peter Koyani, Peter Kalitina Koy, Vale Linda Rafaele Pitu, Leonia Loresio, numero sulu, Inui William, Sumatasi Tia, Sovaki, Sumailua Fenki Eriki, Sumatolu Lisa Lung, Sumafa, Ane Vale Sabea, Malelato numero sulu, Malelima, Otto Ligue Latin. Lato Fale Nelson, Leonia Koyaki, Sumatiki, Sakia Saikia, Sumagami, Nikiola Latin, Sumalinga, Jose Koyani, Luas Kulu, Luisa Sauluma, Luis Matasi, Diego Iploti Ape, Luis Mailua, Samara Kiki, Luis Utele, Lima, Alan, Luis Utara, Tina Baitale, Malelato, Luis Kumaluma, Makalena, Lato Kalana, Levidio, Pelasio, Chuchu, Komiani, Lato Kalana, Malano, Sado Lepao, Monica, Kaimayaba, Malelato Kenya, Scott, Liliana. Tolu, Selita, Chapui, Latte Minervalu, Shakana Faora, Luis Matolu, T. Fa'auna, Minervalu, Saifiti, Latte Miner Sumatasi, Ala Luo Sala, Sumafa, Chaki, Miner Sku, Mareka Tapo, Sumatasi, Jennifer Nico, Sumalina Faora, Nalai, Latte Minervalu, Aneta Teo, Malelato di Sumabalu o Hadas. Lato Fayawa Ulu, Suga ile Fantiau, Krishna Power, Lato Fayama Lamlango, ya Olusina Thomas Makoka, Malato Team Manager, Maitai Aneta Teo. Malato Tupolo Tato Taloga so light and I Taloga vào Chipali, we are the Valmaris, we are Malawa by the Twala.
taloga lo le wai chalima talia le la tō le koi mo se la tō ai whapopo. Ai. Punya.
Ai kai pua kulua.
Support.
ta'i maia le sio le mai le stoa le sia el tato kalonga le wai sikina fitu sa via la te ato Sono la sia le numero suma le lua
Lona White, Lona Scott, mai tai o whai tu avi. Ia siria fo e tālonga luas mai whāle Lona White. Te tāria fo i la te tau whai mai pou. Ia mo se ai whāpepe. Marista Ulikai. Oa mai ai tālonga tamatai, mole tātou kila ki Rio 2025. Ia malawa ko tātou au tamatai, ia ngai mai mua le tātou wharingo, ia mole tātou presentation, le tātou trophy, ia elewa mani mano ai, ia le aua Lona White, ia tūna ranua, ia le tātou aua Marista, mele atuna ngā whātai, tātou aua lua, ia mole tātou whainga mai o tātou au, ia me te whea pūne la aua lua, mā le lava le ta alo whātarani, mā le fo i le malolo tātou sala, ia o le tātou whainga lava la tina ina o laka pini, ia mai o tātou wale whānau tamatai, ia tātou le whethi, tātou tātou sala, tātou ina apurila leo, a se hua, Olo apurila la mataini tātou luku o le tamatai, ia o le tātou ai whaapopo tamatai. Balawa kula tātou tālonga o se ai, mai se mawai le tuala, ia tātou tātou ngā ngai mai malai mo amfuia tātou tālonga. Kami bulan caca wau Marista, anak yang kicua muka lawan tu caca lagi, kami mula lada. Ya balawa tu caca ni, balawa Lona White, ya sini tu caca wau caca trophy dia bersatu oleh Kina Kina, ya boleh Kina Kina, 2025, ya Kina. Ya, mula kita nak tahu ini filmnya dari awal ini, dari sampai mai, ya, yang sampai akan dibentuk bersama, satu film Ya, malole tapuai. Malo foi le silsila le nei tula le aso tulanga ye tatou talonga o le wa mai ya talonga tamaitai ia mai fodinga mai o le wa sempini le au malosia tamaitai mai le afio ango leone pa malo atu sio tatou la fanga tapuai o le fa manu ina ya tam fainga na ya tatou malong fa na le tu pa tamaitai la tatou sinionga le nei talonga la kapi nevo yaso ya o champini la o leone ya malo tapuai pa malo foi le awa tamatai mai Marista ya ne tam fai ele malo mani au selua ya ale au lava ta pena ma lava malosi yo le au foi na palasi elman malo atu tamatai au leone o tam fai tatou talonga le yaso tam fai pe ya la wananga tatou falfasala ina yetu insa watu tatou talonga i lungo ya wala sila malau tapo inga ole wasoi male awa ali tu pawali ile au malosi ya malisi ia fa pe fo ia le awali mai tatou afio ango vailoa le la so e man la tu talonga ya tapo mai pe
Ya tau whaila vai tu ina tu tūranga i tātou tāronga mwhaiunga. Ia pia mai a tūranga tātou tāronga ia manu te reina lau. Tāpua inga ia marau sila ne foi aso tūranga i tātou tāronga i tātou tai. Ole aule ale mais ole la totalonga ma bailo chuala ole la tolu tasi okola liba numero lua tasi tolisia numero tolu tautu numero fa sa o malaki numero 5 William Nico numero 1 Kelly Levi Langilangi numero 7 Tagnolo Vito numero valu Tala Lelei Falabaau lato numero 1 Sione Iaco Kiredoni le lato numero 10 mal capitano Polea di Putatani sumatasi Jose Solomona numero 2 Tizio Baubasa Asiata sumatolo Tamahini Beau sefun malfafa Miliana Lawina male lato sumalima Alcostino Balfale lato sumalona Lato Sumalbano, Talamalo, Sumaliva, Chelis Matabao, Luas Pulu, Yoki Talabao, Luas Malfati, Luas Malfati, Fiti Sefika, Luas Malua, Budi, Luisi Wao, Luas Matolu, Yoselani Seri, Malelato, Luas Malfa, and Sayese.
Taufaila nimesukuma malisi Yutakatalu ya mwele aifapo Momaes malisi ya fiti Dailotwala ile Taufaila. Makes you one follow, boys. Makes you one follow. Dailotwala ile score ya Mauricio au Chalena Dailotwala ndio tabia ya Taifa Mkoa kwa Aifa Taufaila
Ya dari tala ini koi bisa alfa popo. Ya coba kita ini satu calon yang mau saya tuju. Dari tala lima.
so may talongan niya yung mga naman pangalaman ko yung pagkakas sa iban ko talongan ng bulletin na tapos yung change.
Kumfanya alijibasikia malisi yaliyopatana ya marudio au salama ambayo simafaa na daktari elimu
La serie da scuola Malisi, nel Catano, nella scuola, una maria italiana, la scuola, tagliare la tua alcol, quello che manca, la direzione di conferma nella scuola Malisi, le scuola italiana, ma sulle scuole tesi dalla Italia.
والبعض أول الوزارات مثلا الأول التوفير هو المنتمي تأخذ علامة الكلمة بالبنية الكيس تعليم ما تعيمه يا فاتيوم من بنات الليل بس يا فاتيوم يا فايلوت ولا
e mai ai le talonga lea, le talonga mai buli e le pulpui, o le a patautai ai le tātou tia a Brighton, ia po le kuri kuraki Brighton, ia sa masangi e whanau e lawe i le senga e masi, ia e le tātou talonga le su, e rei a ko klamo le tai dudu ai, whakia ia mei ko iari, ia sa mbele, ia mai e talonga lea, ia tai mai i pokolama e tātou whanau, sa mbele lava.
Olewa mai ane tatu la ino tatu ai mele pu e. Ia olewa tula ina yai. Ini tatu ranking. Ini mau tasi e pala pa ekos. Ole le nania mai. Mare le Antonio mai do tiala. Ole o tabian pa ina talenga ole o pa ngasene di la mulai tudui. Ia o na sa mai tudiola ia le ranking mele santi mele pu. Número 5, número 5. Finale Islanders le sina ya Libby Fano. Ya bawa bawa ko ya kuliwa ayon talonga lea finale Islanders e cholu. Ya tantabia se ay right.
Nina sitini na lima Fanali Islanders sini ya Kabaye ya Lelenya Square ya disini ya Talonga Fanali Islanders Bali Talia Lato Tagfanya Kondo sa Alta Popo. Tato Chihuahua program ya Pasauri Baido Lalo Tato Tavo ya Mola Amataino Tato Pulakrama. Tato
Yes, like the move the final touch over. Saya nak pakai isu awal aja cuma coba itu pakai ini pakai komisi boleh lah Pak. Dulu selalu nak macam ini, karena saya cenderung karena boleh satu mata-mata ia tak nak mereka tu lahon ia tak nak kalau kami bersasi ia tak ingat sila lagi ipatua ia umal kali mal dia maya tak boleh lah.
Malo pasal lau.
Islanders ia lenga score. Ia maisia kei ai talonga Whangaru Islanders 5. Tālia le lātou tauwhainga kōu mo se ai tāpoto. Tāle te mai kia leo me rai e le i tau ai. Podido mai le ai ni tau whainga le le ni ia na se i tatou au i le Whangaru Islanders family. Irian tau whenga a le Lidia Whano ia maua mai a hoi le talonga lea le Pukei Mumuri Whangaru Islanders 5 le ne vai tau ai ia o le tātou TIR broken sauia tuai tātou whanau mai le 8-11 to 15 ia o le mix Frozen Girls o whaaua vai vai ne iau o la Ka'ala le tapu atu le fitu minuto ia 2 minuto malo ai.
ia mai le Pathway River ia le la tau whanitoa whanau. Ole patuna aina ia le tātou Nice Pool Standing ole Pool A ia patulanga mai ai i numero tasi Pango Eagles, numero lua Maris ma le numero tolu Railo Tuala. Ole Pool B ia patulanga mai le numero tasi Whangaalu Islanders, numero lua le White ma le numero tolu Lauli Raba. O tātou semi-finals. Le tātou semi-final mo muata mai ale tālonga i le tātou TIR program o Pango Eagles ma Leone White. O le semi-final le mua o Whangaalu Islanders ma Maris. O le tātou 5th place final o Vailua Tuala ma Lauli mo Lia Lava. Ia whamulibole tātou semi-final mo mua i le vao Pango Eagles ma Leone White. Ia mai ale tātou TIR program lea mo le tolu stupidito. Ia le sauri mai lea mo le tātou semi-final mo mua whamulibole lava. Tātou TIR broker o le apuatu se sulubu lipo bilito ia se sai pa le le tātou se li sai mo mua. Ai la koni tātou taubanga ai ko a whapea te fia anu taubanga le o le sumai le lalo ia le sala le swafa te malu malo ai i se pai longa bulmuli tawatu. A tātou ia la fai tātou kicking competition ia mai ale tātou TIR program ia sumai lalo ia le stala lo swafa ia mo le tātou taubanga ale ai le kou.
Teli Elementary School. Whairoa atu le mamalo la pia o le tātou tauanga a Apollo e tue tasi la wanoa mo aliki ia whai o ia kore ka lini le apu ia whai au na le tātou saurie e saurie lo swafa o te tauanga mo le Apollo tātou lava.
ia le taria kilometre mai lukip ia le lenga skoa ia mai se patati mo le whanau ia tau whai ia tina e le tātou tālenga la kapi. Te whaino atu le manu lau fia i le tātou tau wāma la soa nei ia e toe tasi lawa le awanua mo tamari ia o lo manau mia a whaio ia oe e le tau lia pe fia o tau sanga au ia oe lawa tā lenu la polo ia a whai te fia tau wā mo le lua su tā la ia o tala mai le au Stala tata whaia, tatai.
Te la sia fo'i e la taria Kelemete o le aonga Mekif ia le laila soa ia mai se patpati na mo la taria Kelemete ia o le whaideume nau mai a le talonga mua le whanau ia o le la sauri mele la tu talonga longa lua ia le so mai le whaftai ia se mai se patipati mo le talonga mataina nei whanau whaftai nei ale ma nei whanau ia wai nei loa o nei whanau ia o le a tūlai mai ia awa le taua meina o le tātou talavalu ma le senga ula i le lumanai. Fia whai no atu whai le maro leo fia ia o tātou sponsors o le whapea o na langa na wina o tātou whanau moi tātou live stream whapea o na whaia lea o le kitawi dio whapea atuai le whina ia heni o waa ia le maro o whanau wenga ia ngata ia tātou scoreboard o le whapea o na langa na wina le
ringa mai o te ora sia fōi e tini pui e rangi skoa ia te ringi a lainga sa mea hiku. Women's kicking competition, ya Tali, Farah, na Matalena, Mata na hai bailalo tato malai.
me love us. They can't find themselves, you know. Si pale atu le malu le katu au tauva mo le tawana polo le tawana ala le katu farie
for your biggest lesson. You need me. Ya leo maya ile tata upokalame le kia yao. Ya se mai se patikatele na mo na ifamawia. Ya ile taifanya fogo latina ile le tata talongo le lakapini ya ile baonga le elementary. Ya ole tata kicking competition. Ya tata fo ile taigo le tata semi final momua. Ya ile baonga awa leo saa hii mai ya le tatu semi-final wabua pana le tatu tabanga alo le bao pana kwa Eagles ya Malone White. Ya, oleh atas tuan ayat selalu berpost macam itu dua. Cari, akhir sama dia cari. Dia atau sama cari. Sama cari longcong, sama cari dia ya.
Ili. Você sama ili. Doni. Fia to sama ili. Falling on my to my tie your far. To my tie Italy. There Saudi Atwe. Yeah, I'll follow. Yeah, so that's your to my tie. So I find the studio tato. I was all like the channel. People were not. They are not to happen. Tuetasi le taufaila le tamata ya fara. Le manuia. Kwenye na maila le tu safara mtani tuetasi ya. Aoba. Le yazi. Ya tamata ya matalena.
over. Ia mau mai ai fo i mang a ai fo. Coba cak buli. Ia in, ke ia ke ia le lesa polo ya le white. Saudi coba cak ia ini tau fo ni mo ko lati me manuia. Tato au poisie tu maile tu al ko so soani maile amiga ka ko pole ko e va me foi yeah. Untuk mendengar cerita ini yang tak lain. Lalu ini, kenapa kita mahu ini?
Semi-final mamua. Mole tato area wangi king of the hill. 15-side tournament 2020. Te whara tara whātu Samoa, ai meso tio tātou atunu ne fo i tūla le fiafi. Ia o whanga solo pea, ia tātou tālonga le yaso. Ma lole on sai. Ia olo solonga leila vartūnanga tātou whamoe moe peo na ieila au aunanga. O lea o tātou o mai tūlanga o semi-finals o reipu. Lea mai tau atu o le au Pango Eagles. Ia ma Leone Whites o le semi-final mua le o reipu. I le tūlanga o tātou tālonga o whanga solo nei. Mana ia ma mao le sulu le la. Mana ia fo le ma lua le angi mai savili le tui. Sa sae o le malai nei tāfuna. Ia tā moe mai le au malosia le a fio ango leone. Malo i tā puai si o tātou lalwhanga leone. Ia me se fo i o si o tātou lalwhanga o pango. Tom whainga fo i alom whanau i tūlanga o tā leni o le lakapi. E on whaatino ina le so. O le sunga le ilo whali a rona mtawha. O ia leo le angafa ma le whafo ino tālonga i le semi-final leone. Ia ma pango. Ia ma tātou assistant referees. O le uso ia sale lea. Ia ma le tamaita ia Precious. Sauni pango mo le ina polo mo le amata ina talonga ulu ai semi-final o le ipu Sauni pango al polo luatu fa tali mai e leone va ver tanu ata yan pango ma poi lalo Ili fai la li lo fali. Knock forward le polo. Ai a leone. Fai at skalamu. Polo e tongi tonu e pango. Number 25 Rambo, Sumatasi Ujao, Sumatolu Nesse, Sumatasi Harry, Sumatolu John, Sumafa Fano. Sauni a peka pango tongi polo i tonu Saul skala mo pango malosi tu le ia Leone Whites familia li la fali le ai to fo i mai tato e fa sa le fa ngal skala mo Leone White, le semi-final mamua, le tato King of the Hill tournament 2025, tongi polo i tonu ha peka pango sau tu le tu pango sau passinga pango a to pango na yo le tu e anga ia tu ai sko ai le mo mai le wingi le ai passi to lo polo ta fai ia pango intercept le polo pe tai wale mo wale ia ma fiki to i fafo ale fa mele lo fa le ai fa sala yellow card le numero sumari va pango a me leone polo sau lo la vai fafo Aisi mama faole mai tau watu le au leone
Sauni leone. Tongi polo tonu. Mai le fali. Leia. Ronga fa au pea. Lei. E au tam talo ala o kei polo. Watu pasinga pangpango. Fa la lave ya. Leone. Ili fai le lo fali. Fiti polo luma. Fai skalamu. Ole polo ton we pangpango. Numero iva, halfback pango ikol sauni tongi polo tonu. Tongi polo tonu. Eu mai e hukai tua alu atu. Pasi atu I oile. Pangpango. Hei vave tau nu atu e leone ma po e lalo. Kiria mal polo tua. Pasi atu pangpango sau pere rasta na ele ai. Mau e leone ma po e lalo. Ole ngame walusi atu polo le ai. Mau e pangpango el polo. Ai po e lalo e leone. Ili fai le lo fali. Knock forward polo. Mai au to pangpango. Fai skaramu. Ole polo tongi tonu leone. Ma na ia lang yangi mai ol savili le tu I sae ole malai nei. I le ulua I semi-final ipu. Si na wai au lei. Ina ia mawar man malo. Ili fai le lo fali. O linga ele o sao le fatulanga ina skalamu. Halfback leone o el polo. Saune tongi tonu sau skalamu leone. Ele pala la silalo. Fa sala pangpango. Fa pala la silalo. Afa tonon malau fa sala ina ia pangpango. Atu le nel polo maluatu lo lavai fafo. Vale leina lua sul le lua. Leo au tai nel polo. Tongi leone polo tonu, mau e leone. Tau fai leone tu lei malosi lato I tu. A lei malosi foi pui mai e pangpango. Malosi tele le mama for skaramu a leone. A ili mal fai le lo fari fa sala ia pangpango. A ili fai le lo fari. Mai foi mai nei tato makarei. Ia le laua fai ale fai unga le kapteni a le o leone. Ia le atang fai atu le e ale polo po mosolato wai. Saudi numero 10 a leone. Ia al polo il po.
alu atu. Le ai, ele manuia tam fai atu po. Maua mai pango le polo. Ele va ver tau nu atu ia o defensa. A Leone, ma pu e lalo. O le folinga walusi mal polo ia Leone. Tam fai atu pe Leone. Ini va mal polo itua. Tangata tino esera o Leone o lo tam fai atu. Le atu iluma. Ya e malosi fo pui mai pango. Halfback sa ni pasi polo tai. Aluatu. Pasi mamao atu lo tai. Ale va ver palasi del mal polo. Ili fa ile lo fali. Yo mawatu le mafua. Fa sala Leone. Lo mawatu ngayo ina le sa fa Leone o fa sala lo fali. Atue pang polo maluatu i fafo tongi polo tono saule ton papango sau passing pango pasi mai ni lato numero tasi po e mai le mau sau pero rasta na pango le ai mau e Leone il polo Lucia tu ele to Leone pas sau passinga pango pasi mau tu le tu tai lato numero fitu kami pen numero fitu na le ai o lo ilunga le a le tamai tai tafua fai mai fai line out o lo out lo vai ai tu ta longa ne sta longa final ia ona le ulo ai semi final mo le ipu au tu o tato ta longa sulima tongi polo tono Leone ai sau le tu pango sau passinga pango ma losi va ve atu defensa Leone ma pu e lalo pango te mau mai pango sau passinga sau mai pele numero sul maliva pango ala tu pe numero fa pango na yele polo pasi atu roi tai o lato numero no pasi atu tai le wingi e lei pu e pang pu e Leone pasala ili fa ile lo fali torna yo inga sa fa ye pango ela wa fa sala ye lo fali fa pa la lasi ilungole Leone na sa il polo sa uni Leone al polo fa popo tu ni simita al polo maluatu malu la vai fafo tongi polo tono Leone o il polo sa uni la peke tongi mel polo tua le ya a maluatu e le out le polo bawa me ina pango sau pe pango na ton le sa me pe numero fa pango tu lumar polo fa tari me Leone
Ke ai whaasala leone. Whaasala leone. A mai le lilo whali, pea le ova le awa o tau leone. Ia le awa ta alo sifurma leono leone. Ia le sifuru lima ia pangpang. Whaasala le lilo whali. O nei vaanga ia mata ali e le lilo whali. Loa leile a whae o le si aura e ova. A sala leone. Maua lewa no pangpango. E a atua i le polo i le pou. Mo so la tau ai. Olua i semi-final au tu o ripu. Pango pango. Eagles. Ia ma Leone Whites. Sau ni pang-pango. Sau luma. Al polo al watu. Ele ai. Pani el masau le a. Au le ya e tele el pito i tai el pou. Na nei al tanfai. A mai leone polo ina lofo lua watu faatali mai pangpango. A to numero fa pangpango. A mau lava le watu le anei. A tali mai tangata le pe se saina le ta le awa. A leone ma watu lava i fafo. Ana ia foi fa moi ia mal fatula ngai na neve polo kalama ina ia mawai pe tatou whanau ia mese uso ia le whengaringa lea inga ia lai whaatsinga wa penei ia ole malmalo o wheo ia ai ole whealwhani ole mea sili na tāua i le tatou wānu nofo ia mese lava ia na ia tatou whanau e le ngata le nā ia le atina e ina fo o latou tāleni ia le lakapi se ma tu ta longa yo ile tu i sa o malai ile tu esco i leone mole line out Sau ni leone tongi polo tonu oso maulunga leone tau whaia leone whaongalo la tau mamafa e tu lei eile ele ai ele tu mama ina fo i pangpangoro la tau tali mai o mamafa o leo atua a leone a leo mai tau atua se furu mita leo solo muli ai a pangpango mawala pek pasi mai tua i sau per paspasinga tami atu ya leone tonu aru atu tangata tino ese na ele ai mulul polo i lima anai ala vanoa walu atu pasi atu toia o ia e mulul polo Fasala pangpango. Folinga may offside. Pangpango. At polo man watu fafo.
mana ia lea toi titi lava o lenga skoa le fauringa mai pe toi 5 lava mita i le leina skoa iai ia leo fai e nei line out mana ia le ngai o inga leone whaonga e lolo lato mafa i e tū le ia i lunga le leina skoa ia mamaua i le sia vanoa e la sia i leina skoa tongi tono leone il polo e le fo fai le tu le ia leone e le o tu mama ina fo ia pango sau pasinga leone pasi mama o mayuta pasi mai lo yuta i tangata le pito yuta o le wingi le leone toi pasi ati o le numero suma le lua tu numero suma le lua na sawa tu lava fa palasi lunga la skoa Talia fai unga la fali. Ia no tatou ele tatou TV vo i TMO. Ia ne tau fai fa nga tatou system i au tafa. Fai on so ani le. Ia le fai mai fai unga le ai. O le out. Salo e out le vai o le le wingi leone le sai il polo. Sa uni pango. E tongi polo i tonu. Maua pango polo. E va vele pa ia tu ia yo leone. Fa sala pango. Ila tau na fa palasi i lunga o leone. E u fa tok tope ma fa sa o tu lo lenga skoa. La asia i lo leone ia le neina skoa. Ea pe an fai atu. Alo lesi foi le ai ki le le talonga. Ea e lava wala fai ai a misi desi vaanga. Ia fa ngar ma fore au e tu le ia nga i lunga leina skoa. Ia mam fai ona fa manu ina fo pe ma wisi ai fa popo. Le lio arona matafa o lo fa foina ia le talonga nei ulo ai semi final ipu au tu ile va leone ia male au malosi mai pango. Sa uni leone al polo po mo se ai fa popo. Alo tu ma al polo luatu senta le o nga ton le po ma na ia le ya mo le si lo fa popo e la o tu la mai ta longa leone fitu ya pango pango ele i tau ai ele ua tale afa mua le mai ale afa mua tatou talonga semi-final pai se malolonga na tatou au ia ona sauni foi le mole afa muli fa malo atu e tatou wala lafanga ele ngata o leone e fa pe foi pango ia mo tapo inga o le alo fai va ne tatou fanau e talonga le lakapi alo tapo ai malo foi lon sai e wila masa mo tia tatou fa sa longa o tu langa o fa le tono le wila ne foi tu tuila ia o pule lo fa la vole ali wa mesela o la le ia o fai si umi na le mertato internet ia mese o le wila ma lo on sai mo ila to lo mai lunga o penga tfailangi
o i tātou o loo mai mo mai, ia. Malo le on sai. O lea whatoa alu ta longa semi-final mua tātou ipu au tū. Saunia welua mo le toi amataina le afa muli o toi o talonga a mai le onel polo watu fatali mai pangpango no me sufa pangpango to ya me pangpango polo sa maula va i le tu leone ma wa le onel polo tami mai pea ya fa sa insai watu fatali mai full pekia pangpango pasi mau tu tayo numero suma fitu pangpango ali ai palasi polo ilalo asimo walunga pu ele sa pu e pangpango ya ile usole ya leone Sauni, fez kalamu. O
le polo e tongi tonu e Leone. Sa uni numero iwa Leone. Tongi polo tonu. Sa uskala mo Leone numero fitu ai ai. Aluatu pe numero fitu a Leone. Pasi atu itai o ilesi Leone na mau atu. Aluatu itai leo wingi. Ai le ai. Pu e pangpango. Palasi lalo. Saul polo itu le tu Leone. Aluatu pe Leone. Paisi ma lo sel presato Leone numa. Pasi mai tu aluatu numero tasi. Kami atu pe numero tasi ma mafa lava na tangata tino ese. Alo tari mai lava pangpango. Palasi lalo. Lusi atu polo yo ile tu pangpango. Salto numero 5 ele ipu e mai pangpango. Pu e mai Leone. Pasi atu tua e poloka Leone le polo. Mana yer nga yo nga uso le. Pasi atu lo yo ile lato wingi. Al watu lava. Al polo na e pangpango. Poloka me numero tasi Leone. Mobile polo ni malu watu. Ana yer mata ali le uso le. Le o ili fai le lo fali fai skalamu. Pea male toe tolu mita. Ile leina siko ele one. Le lo fai ai nel skalamu. Sa uni pangpango tongi polo tonu skalam. Tongi polo tonu pangpango. Bawa mai numero ma mai lava. Mai. Patale atu e Leone. Alo atu passing a Leone tai. Tau faa per polo ina. Lusi mai le tu a pangpango. Ale ili fa ile le lo fali. Fo ya tu yo e fa ile polo. Polo knock forward. Ya o tau Leone. Ai, knock forward polo mai pangpango. Skalamu. Polo tongi tonu Leone. Sound pang tongi polo tonu skalamu. Sound skalamu pang. Sound passing pang. Kalapa tu pang polo malu atu lumai lai fa tali mai ele. Tangata fa sain na le Leone. Pu ai lalo pang. Asala ta fiofit polo. Eu fa top no me sumal valua pang polo. Ele ili fa ile lo fali mai. Fa foi mali. Sumai nei fa ngata to maka.
Fai unga pang ya alpolo I fafo. Fa popo tu ni simita I luma. Sa uni pang tongi polo tonu. Sa uni to pang Pasi atu mela valu, tami atu pei tolu no mela valu na pang. Alai po e afi e ina e leone. Palasi lalo. Pe sa pasi ngatu no me sufa. Ale ai. Tu watu no me sufa. Ya ai opo lele ya ina e leone. Fasala leone. Mano lele nei. Ya lela wa fai unga kapteni ya. Pango. Lea alpolo po ya mosola toat. Fafsa nga ilay malpo. Liala ay nei po. Polo ana ilko mosola to ay fapo. Numero sumat fa pang sa ni at polo po. Al polo, al watu, alatu. O valelei. O valelei tam fai nga numero sumat fa pango. Ana yar fina wortalong ha. Afal malai, matai no talong. Mama watu e leone. Tali me leul po olea pango. Pasi atu itua ba mayela tu numero sulmal valu. Tali me leone. Me leone msau. Malwatu la vai fafo. Ya, olo ilunga le au tafua. Ya, tato to fo ya tu vayanga na amel polo. Fai tato line out. Sau pas pasinga pangpango. Pasi mel numero suma fitu. Ya ema murul polo lima. Ali ili fai lo fali. Ai senga yo inga sa fai e. Leone fa sala ai. Eu va top leone polo tua tu tanga tatino ese la na le awa. Pango. Pasi mama mayuta numero tase pango. Po e ina leone. Palasi lalo. Sao polo tua, pasi atu itai le numero fa, pango. Ta vale tu alaval polo lunga lenga skoa. Ele ai. Ciao leone il polo.
Pero mai lopo le alga yo inga le. Wai le fai le lo fali. Pero se está se le agua leone le fa sala ne le lo fali yellow card. Ai, pang polo malwatu I fafo pe a marto es fulu mita ile leina siko ai a pango tongi fatu tope tonu polo ai e tongi pango ele mau leone sau pele numero tolua leone mia ele o tu mama ina foi pango tari atu tu lei mai fafo Tato I semifinal le lua Alumelo. Tato to fala tata no no tato tano. Ya ono wa. Vai foi le tu te malo le no fala. Ya le tempo no tato tano na. E o lei li fai le lo fari fai el skaramu o le polo tongi tonu e pango Since committee ya tato children. tongi polo tonu sau polo tua atu pasinga pang sufa kami atu tonu pangona ai pu e ina leone pa lasi lalo o leone il polo fina we pe ina alo ya leone per polo ma we leone ma sau ele au ma we numero lo sfu kami atu tonu ai vavel pupi mai Ele fai lo fai a skaramu polo leone nak fowe dia tau pangol polo sa uni leone tongi polo tonu tongi polo tonu al watu skala mo leone ma lo si tu le leone al watu polo yo le tu leone al watu a mo lunga leone polo mal watu fa tali mai pang numeras suli mal fupeki pasi ma tu tai lato wingi ai kami mai tonu le wingi na ai po e la lo pang leone pala la silalo numero valu ai al watu tonu numero valu ai po e mai na leone so sau passing ayuta tu watu numero sful malelima ai le pui mai leone eu fato tope pang polo mal watu numero sful malelima ai palasil polo ilalo femelo fali le ai knock on. Salamu polo tongi tonu leone.
Auskala mo leone. Mau numero valu sau pe tonu numero valu na. Sao atu pe numero valu na lu atu pe numero valu to ya na o ya na lu atu. Alu atu malu atu. Fa palasi lunga le skoa. Viu lava pangpango e tau whai atu ele iwa malosi ale alu atu marasawasao tangata nei. Ia malu atu e ana o ia malu atu. Whaasasao atu o le tuli manu le tui tai o le malae. Ia malaasi ai nei e leone le ina skoa. Mana ia le ngai o inga lea sa whai e leone. O me la fol malai mo ta me te talonga a tu no me su fa pang polo fa ta di me leone ele va ver ta un wato pang po e para la sila no half back quel polo passia tu no me suma lima a me no me suma lima fa ta dia tu fo i el numero suma lima full pack ia pang passi me tu no me su fa Mau me numero suma fitu ai lei pu e lalo e leone mau tata le polo mau leone polo maluatu kamia tu tonu ai pu e afi ina pango fa sala fa mai lo falita fio to leone polo tau na release il polo pe palasi lalo mau numero suma fa pango polo tu atu tangata tino ese lava na le au pango maluatu tonu ai po ela lo leone to e sautu al polo mo numero lo sumata se le intercept foi el tangata numero fitu le leone sa score maruatu ele wa va vele o tu ia pango ma po ela lo ia tu le ia tu tua kata foi le sa motu iluma mal polo Alea ho ila wa to e faila na ngayo inga le intercept le passinga pango ya maluatu pea male onos fulu mita lena mo ai ne tata le mal polo tongi polo tonu line out sau le tua pango pasi matang tatino SRA ai lunga masau le tua leone le isa sio ia tua va ve tau no to numero suma fitua pango ya warwatu lava polo malu lava ifafo ya ma mai ai male talonga le uno semi final mo leipo au tu ile va leone ya ma pango ya ayo talonga sumar tolu leone fulu male lua leone fanga alu malo ya le awa pango ese fulu male lua sorry malo ya leone il tato lua i semifinal i ai se fulu male lua ile tolu a pango ya malo tam fai tato awelua
Malo finau. Ia whamalo ia tātou larafanga. Ia tāpuai. Tā longa fo ia nei tātou whanau. Ia fōlinga mai la o leo sauni ia leone. Ia tā alo mo se au e malo mai tātou semi-final au tū o leipu tā longa la so nei. Ia e la te pingi i teimi o tātou suenga sa mpina leipu. La mese fue tapo i malu la fi ana lele la mese fue la fi ana tano para lo fue la fiera de Cristina Cordana y tapo la no semi-final in the middle. Ia, o leo e tono tātou au, whanga alu. Ia, me se foi le au malosi a marisi. E tātou semi-final o na lua o lipo au tū. O se au e malo mai tātou tālonga ni semi-final o na lua. Ia o le asa au ni e sui sampini ma le au a leoni. Ia, au marosi me le alfango leone, le ala saune sua le champini ma stasio, au e maro ma tātou semi-final lona lua. Whanga alu, ia ma le au marosi a marisi. Me marisi polo, mo le amataino tālonga, whaatari mai whanga alu. Sapa whangaru polo lei vavere tau nu watu e marisi. Sau tonu whangaru na numera valo whangaru. Rei pala lasi lalo. Po e marisi pala lasi lalo. Lo watu pasinga i taia whangaru. Sau pe tonu le whangaru na. Lo watu pe whangaru na toia o ia numera sifulo whangaru. Pasi atu tai lato wingi. Lo watu pe ale ai. Mau atu marisi ma po e. Ilalo pala lasi lalo. Ele ili whaile lo fali. Ili faila lo fali. Fasala. Yellow card ya suina wa malisi. Pe folingan fa palasi lungo le uso nasa palasi lalo malpolo.
Sau pasinga whangaru le tu yuta. Ha ato whangaru polo maruatu. Aruatu la wailu malpo. Whaatali melful pekia. Maari si polo maa. Sau i la whal manai. Whaatali atu elful pekia. Whangaru. Kolopul polo aruatu. Ova le leile kolopu. Mamao le mea na atu ai. Kolopu to le polo aruatu. Whawhao lei. Numero 15. Whangaru. Tangata la ia taronga o tangata o iai ma fau i ia wa mawalo leva noa whailoa kolopu mauti noa lava ia luatu a whawhao le lei tono al pou e la la wala asia i nei e awa i urua ia o whangaalu tolu marisi e rei tau ai foi mele a whalmalai no te amatai no taronga. A atu e marisi polo. A atu sao ilunga. Whatali mai e whangaaru. Alu atu pasinga whangaaru. Sao atu lava nume sulu lua whangaaru. E po e mai loa e. Marisi palasi lalo. Tangata tino e se lewa ia. Marisi lewa i polo. Pasi mai yuta. Sao pasinga numel valua iai. Numela ono. Toia nume suma whala ko wingi. Ai le ai watu po e lalo e po e ai whangaalu si ilunga ia ia ili whaile lo whali ia whaia tata skalamu ale pole tongi tonu e whangaalu tua i fia le wingi nei a alisi ia walaki le lei nei le nganga talonga ai vota alo nei tato awelua nei tato la fanga alom fa na fo lo ta alo le auto fatasi marisi ia tapu inga fo na yola to inga ia me se fosse tato au la fanga alu malota puai saud skalamu saud polo to arwatu pasinga fanga alu ai ilfa ile fali sala auto fanga alu fa para lasi lo to skalamu fa salai fanga alu mau ile vano marisi Auli mali se al polo il pou mo solato ai al polo al watu o valelei ma nei al tau fai malisi nei a foi lea o valele a la folinga mai wa tai tolu ai o talonga tai tolu ai tolu malisi tolu fangalu semi final na lua o reipu au tu o lo fanga solo nei si awe malo mai i ole ata alo so champini male awe leoni foi mele a forma lai morte a matai no talonga a me fangalu polo le ai mau e malisi polo le ai sau tonu me le fa le pu e fifi na fangalu palasi lalo numela iva wa ai pasi tu tai numela 5 numela valu pasi ma tu tai sau tonu malisi na le ai fa sala to fangalu offside ole lo fali le faiata longa nei
Ia, wa ia tu a levana. Lo whadi tangata re I tālonga whawa malo. Ai marisi polo malu atu la vai fafo. Se mama tu tālonga I le tu Israel malai. Tongi, tono marisi polo, sau le to marisi. Ale ili fai le lofali. Fasala, fangalu. Sekarang, oleh polo e tongi tonu e fangalu. Sau ni la pek. Numela iwa fangalu e tongi polo e tonu. Tongi polo e tonu. Sau sekarang mua fangalu. Halfback, sau ni pasi mel polo e tua. Pasi mel polo e tua fangalu. Wa ama ya nume suma lima fangalu. Malu watu level polo yo. Fatari mel full peki ya marisi. Sau tonu aluat to ya atu polo yo le tua fangalu. Sau tonu fangalu na mal polo. Ai, ili fai le lofari. Ele o makino po asai na le. Alofari le fai. Eia fōringa ua ova ia le awa marisi pea. Sa ni whangaru. A polo. Free kick. Maruatu la vai whafo. Sa un whangaru tongi polo tonu line out. Tongi polo tonu osa mo lunga whangaru po mai lato I tu. Mowa numeras fulu. Kami atu I tai numeras fulu na. Pasi mai tonu. Nalei palasi polo I lalo. Naka ane polo ya o tau. Whangaru. Whai askaramu. Polo leone. Maua marisi polo. Kami atu I tai ala I po e mai na whangaru. Pala si lalo. Sau pasinga yuta le tu yuta. Marisi mo nume sufa. Ma atu sa atu ilunga. Maua nume suma lima. Kami me pea ele I palasi lalo. Te maua mai whangaru polo nume sulua. Ele pasi atu itua. Ele e mise ele se si o iei. Me whangaru polo. Maua marisi. Tu atu lato nume suma lima lato full peki. Ya atu vale atu ilunga laina. Maluatu, vave la vale ali fafal polo. Mana ia le alu al polo le ima sari fafo.
Alu lava I te tonu. Ia awa whaiste le vava o le alu al polo. Ia awa tua I atu fulpeki. Ia, le ala wa sauni marisi ia ale polo I le pou, mai le sala ia. Sauni mes folo marisi ia al polo le pou. Al polo alu atu. Le manuia le tau whaia marisi. Número 6 Malisi, di Peter Tanu, ia se lato ai whaapoto le kau, ia te mauke ai talonga, whanga alu iko se tonu, Islanders e tonu, Maris e tonu. Ameri polo le na lufo lua ma te whaunga talonga. Airi whaida lufa li whaasala marisi. Saun whangaru e ameri polo. Sau ora vai fafo. No me la lua. Huka whangaru sau ni tongi politonu. Line out. Tongi polo o samoa lunga whangaru. Ele ai misi. Maua mundu mela lua maari siri polo. Ala tua e po e mai lalo e whangaru. Numero valua iai maari si. Pasi atu lato numero tolu. Ai ai fiki polo luma. Whamela whali. Alu pe o tau. Maua whangaru ma atu. Whaatari mail full pekia maari si. A atu i ole. Ele ai. Aru i whafol polo. Saun whangaru. Huka. Tongi polo tonu line out. Tongi polo tonu. Le ai. Oso mo lunga marisi. E uman polo lato i tu. Maua marisi polo. Fasala. Fasala foi. Fasala whangaru. Ja, sekarang. Ya leo to sui fai unga marisi. Ama na fai sekarang. Ya leo to sui fai unga lela al polo il po. Mana ia fai unga ele ngata se fe fo mana va. Ya tang fai tu el po wa ele lo la val me al el polo. Ya ala uma wala ai fa popo.
Sauni no mes fulo malisi al polo. Alwatu. Ova le leile ana malisi. Mane fa sima maol me na ai polo. Ya alwatu ama fa faul le tonu ko. Ya le la wa ye le se senga tato ai termine. Le wo no malisi. Le tolu o fanga. Se emere a falmalai mo te whawa wina tarong. A me whangaru poro wat whaatari mai malisi. Sapo nu me suma 5 malisi. Ai po e whangaru. Tongi pori tonu. Saule tua marisi. Atu ere e poloka. Poloka mai e marisi. Ili whaile lo whali. Ia, ai male awha mua talonga. Sebelum Saudi Arabia lima dari Libi Sauni whangalu. Atu polo il po. Moso rato ai whapopo. Numela 5 whangalu. Al polo, al watu, alatu, o valelei.
Susa ia talonga wa iai. Whangaaru ono, marisi, e ono. Ana ia whina o ta alo nei, au nei e lua. Ia i ono le semi-final o le ipu au tū. Whina au ina ia mawal man malo, ia mau atu ilunga le tato final le ipu. A me manisi polo a whamalai ma taino tālonga whaatari me whangaalu. Nu me lua tasi whangaalu a iei. Ai po e ina manisi. Mau e manisi polo. Sau pera wata tonu. Ai po e ina e manisi. Ma parasi lalo. Sau polo re tua manisi. Numera sfolu. Pasi atu o numera sfolu lua. A ma mao to e lato senta malu atu whaatari mai manisi. Ile tu tayo malai. Kami mai per manisi na. Ele ipu e whangaalu, pala si lano. Na ia whina o talonga, mau e whangaalu polo. Ai pu e marisi, pui mai marisi, pasi mai numera, ai pu e marisi whangaalu nam pala si lano. Pengalihan ini sehingga baik